Chini culture dress bwswk bo naithok, bwswk bo mwchang. Chwng chwla bo ri borok kanwi, duti kanwi, bwswk bo naithok kheno risa twi bwswk mwchangwi tong chini culture dress. Khe tani chwng buru rok hai khe chini culture dress no chwng aswk use khaimaya ba aswk hamjakmaya wng. Tangwi borok hai kheno chini culture dress no chwng kanwi promote khaimaniya wng. Chwng kheno suit kanwi se just risa simi twijak khe waistcoat, mane waist, o ri borokni waistcoat swnajak khe bo hai khe swnajak khe kamo baino chwng kheno cholaiwi thango. Chwng belaino swrwngthaino tongo, borokni thani o chwng swrwngmung mao. Buru rokno naikha hwnkhe no chwng nugo, aswk kheno borok, borokni culture dress no chwla wngthung, bwrwi wngthung, bwswk bo promote khaiwi tong. Bak khe bo omo hai khe rally khailaiwi tongo, omo hai khe borokni dress no chumui, borokni culture dress no chumui. Chwng kheno tani chini culture dress chwng jotono chumui, tani chwng kheno omo hai khe promote khaimaniya wng. Tangwi tak phano borokni naidi, borokni flag tongo, borokni risam tongo, borokni own buru jatini risam tongo. Chini khe tangwi jatini twiwi chini oro risam kwrwi wng. Chwng belaino chwng strong khaiwi no bo hai rokno chwng uansugwi bachawani nangwi tongkha. Chini culture dress no chwng chumui tesa promote khaiwi khe bo hai khe kain tongo, bwswk unity wng strong khe nukjagwi tongo. Bo hai khaiwi chini jatini flag rok swnamwi chwng bachawani, chwng borok hai kheno strong khaiwi bachawani, sakni jatino hamjagwani, sakni culture dress no hamjagwani, sakni culture no hamjagwani chwngbo ma swrwng lai sinai. Borokni thani o no chwng naiwi no chwng ma swrwng lai sinai, chwngbo strong khaiwi tesa chini Tiprasa no chwng ma tisa lai sinai. Nwng le buru songni thani o borokni dress nugwi nwng le bahai ma tong, comment khai sai khna rwdi, swrwngmung ma wngde maya sai khna rwdi. So hambai, love you.